tona je tau liwe' paccecerenna. Tuli cawa na je matu macai mopi. Iya. Jadi, tanda ciri-ciri orang yang bertakwa adalah menahan dirinya untuk marah. Wasenna apalagi ero anak-anak tu. La taghdab walakal jannah. Iya, la taghdab walakal jannah. Jangan marah, bagimu surga. Jadi itu sih teman-teman lebih ku tata-tata ngaleta. Iya. Oh, Pak. Oh, Bapak. De'to nakkena ceri indo anata. Jadi ini ibu-ibu aja tapuji ceri ambo anata. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana ummati Sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidil awwalin, ya sayyidil akhirin. Wa salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Sininna tama-tama lebbiku maneng rangnge, silessu-lessurengku ke hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena, engka to pakkamasena lao ri pada idi maneng atau pada engka sirapi sipulu-pulung maddeppu-deppungeng ri lalenna anrang malebbi'na mabbarakkae. Tentunna de'gaga kattata sangadinna nato pada melo manengngi lolongengngi asalamakengnge ri dua wanua. Iyanaritu tumelo salama ri lino, makkutoparo tumelo to salama ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Makkutoparo pemeng massalawat enrengnge topa mappassalama rikiringeng massa lao ri ale malebbi'na Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad sebagai Nabi uswatun hasanah. Akkacioreng lao ri pada idi maneng, mabbagi-bagi Puang Allah Ta'ala simatangka pakkassai teppe'e ri lalenna aleta, nato pada engka simata makkacio massa ri ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Magi naparellu ilodongeng iro teppe'e? Nasaba parellu pada ipahang sininna tau malebbiku makkeda mega tu tau tito ko lino tapi de'na iya manenna selleng. Mega tu selleng tapi de'na iya manenna mateppe. Mega tau mateppe tetapi de'na iya manenna bertakwa. Makanya iyaro melo yamminasai, tu melo to selleng, tu melo to mateppe, tu melo to bertakwa. Na ri lalenna uleng Ramalang sininna tau-tau malebbiku, idi memang mitu tau mateppe'e simata nolli Puang Allah Ta'ala pada-pada ibadah puasae pigau makkokkoe. Idi mitu tau mateppe'e natampa Puang Allah Ta'ala. Pammasarro nisseng Puang Allah Ta'ala makkeda ko tennia tau mateppe pasti de nulle jamai. Inaro nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu." Natampaki di Puang Allah Ta'ala idi manenna, sininna tau mateppe'e. Kutiba alaikumus siyam, pada nawajikangngi Puang Allah Ta'ala mappuasa. Pada-pada puasa iwajikanna mappuasa umma-umma maddioloi. Aga katana, Bu, matu mappuasa? Ibu. Oh, Ibu. Aga katana tu mappuasa? La'allakum tattaqun. Alhamdulillah, mapella manenni jamaahna Masigi Nur Tarbiyah, ya. La'allakum tattaqun. Tumelo bertakwa. Natuang engka mappuasa. Na iyatona iya yasengnge takwa sininna tama-tama lebbiku e, biasa yawaseng makkeda ero yasengnge takwa, Pak, gampang-gampang susah. Aga gampanna? Magampang ipau. Aga sussana? Masussa ipigau. Iyaro perkara gampang-gampang susah. Dan itulah tujuan kita berpuasa pada hari ini, tu melo bertakwa ri Puang Allah Ta'ala. Magi ro yasengnge bertakwa? Jadi parellu icek matu aleta makkeda berhasil moga ro puasata. Iya, ilolongeng moga ro yasengnge takwa, na tu mappuasa aja kamma pada nasengnge elo malebbi Nabitta lupumi nadekka ilolongeng. Iya moga ro takwa ilolongeng narekko tu mappuasa. Iyanaro melo palettukengngi ri lalenna iye subu mabbarakkae sininna tau-tau malebbiku e, supaya engka to ilolongeng takwa ri lalenna moloiwi ibadata, ibadah puasa iye. Yang manakah dikatakan lil muttaqin? Makkedai Puang Allah Ta'ala, iyaro yasengnge tau bertakwa naseng Puang Allah Ta'ala, allazina yu'minuna bil ghaibi. Iyaro yasengnge bertakwa naseng Puang Allah Ta'ala, tau engkae mateppe beriman kepada yang gaib. Orang yang bertakwa itu, Bu, yang pertama, mateppe'i lao ri sininna iya de'e naitae mata, iya purae napalettu akorangnge makkutoparo ri malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tu mateppe pole ri anu de'e naita mata. Iya. Tegana bangsanana, Puang Allah Ta'ala de nengka nitai mata. Elorangngi Nabitta, elorangngi gamata tu mateppe ko Puang Allah Ta'ala. Malaika'e de nengka naitai mata. Neloroti agamata tu mateppe lao ri malaika'e. Pahala, dosa, de nengka naita mata. Tetapi tu neloroti agamata tu mateppe makkeda engka yaseng appalang, engka yaseng dosa. Suruga, ranaka, de nengka naitai mata. Tapi neloroti agamata kada ateppa kija makkeda engka yaseng suruga sibawa ranaka. Na iyatonaro kekuranganna sesa umma sellengnge makkokkoe, iyami naitae mata, mi natepperi. Iyaro de naita mata, samanna bata-bata. Samanna makurang teppa. Iyami naitae mata, melo natepperi, sininna tau-tau malebbiku. Bennengnge kapang makkeda ustaz ta ko tungka-tungka maccarama tuli makkeda ustaz ta, nigi-nigi tau lao massumpajang subuh, pada lolongngi sembako lisu lao ri bolata. Nulle de nalai masigi ta tingkat dua. Nulle de na. Iya nulle naita mata narekeng. Cobanna, pau makkoro sia tau-tau malebbiku, nalai sara. Panitia masigita, ajamo la sembako mega, makkedai ba panitia masigita, nigi-nigi tau lao massumpajang subuh, pada lolokko boka siliter lisu. Tappa engka maneng, pa naita mata iro assele'na, ijanciangngi. Tetapi makkedami ustaz ta, makkedami gurutta, ko yase maccarame. Nigi-nigi massumpajang dua raka yolona subue, masarro malebbi itu nalino lollong lise. De gaga tollo, Pak. De nasiaga tollo, nasaba magi, de naita mata. Bukan mai naita, iya ko iya cobanna naita mata iro, Pak, makkeda lino lollong lise nasitongko langi je. Nasitongko langi. Iya, de na nulle. Makanya sia tau-tau malebbiku, iyana panrasi maderri sesa tauwe. Nasaba magi bata-batai je narekko gaga de naita mata. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, salah siddi tanrana iro tau bertakwa, iyanaritu mateppe pole ri anu de'e naitai mata. Ya, ya. Ibu, mateppa muki nange koro? Berarti satu, kita sudah bertakwa. Ciri-cirinya. Kemudian yang kedua, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa yuqimunas shalah." Orang yang bertakwa itu engkai patettong sempajangnge. Alhamdulillah, ini itu sudah tidak diragukan lagi, padahal kan ipapolei. Iyaro denre, pada engkaki pasidennarengngi pakkasiwiang subutta. Na iyatona sininna tau-tau malebbiku luar biasana iya uleng Ramalangnge. Ini sudah hari ke-8 bulan suci Ramadan. Selama bulan suci Ramadan, dua tellu mi masigi upulai wi samanna penno-penno maneng, Bu. Iya, penno. Tarawih sah. Okko toni ba masigitta samanna makura-kura penno pi, Pak, malawang memengngi. Malawang memengngi. Iya, penno-penno maneng. Iya tona saya teman-teman itu luar biasa antusias umat Islam dalam bulan suci Ramadan ini untuk melaksanakan salat lima waktu itu. Itu kapang sebelumna uleng Ramalang wedding jaji mega-mega mopa sabbo-sabbo sempajanna. Tega yaseng sabbo-sabbo sempajanna? Biasa massempajang loro nallupaisi massempajang asara'e, massempajang magaribi matinro bawang si de nassempajang issa. Tapi tama lalenna uleng Ramalang, sininna tau-tau malebbiku, pa napahang makkeda ko tu mappuasa je na de na tu massempajangnge. De na ipakessingi sempajang lima wattu, tappada moi je lo na ko de na sukku-sukku. Pakkasiwiatta akhirnya tipu ero sempajang lima wattu, lima wattu, Bu, tipu samanna ko mana masigi ijama. Bahkan engka masigi biasa ya pole, Bu, makko kassinna makkunrai tau kuro. Aja na upau kada tega masigina. Pokokna maka kasi makkunrai kuro, makkunrai tu perhatikan. Magi makkeda makessing makkunrai kuro, Bu, samanna nappai pura sara pa lao memang ni mallabbang sujadang. Iya. Magi nala mallabbang sujadang, mitau ya cappureng anrong. Mako matoke. Wah, pada-pada mu itu bale. Mitauwi pa acappureng anrong, apa biccu-biccu kasi masigi okoro, iya naseng, iya ko melo pissa nappa tu lo, okko meni je saliweng massumpajang, Ustaz. Dena nakennaki AC. Okko mani saliweng monro. Akhirna lao memanni mallabbang sujadang jauh-jauh sebelum salat maghrib, salat isya untuk mempersiapkan diri. Cuma kan kita kekuranganna, Pak. Maderri engka tau pole je masuk mallabbang sujadang yolona assara, munrinna assara, we, maderri nallupai lao massumpajang issa. Wah, mancaji lasa iye. Iyaporo ko nallupai lao massumpajang issa, iro kasi tau baru-baru iya engka detto na memang munri anronna. Kada magi dan de ta melo munrui, nah kada engka na je naseng punna, Ustaz. Iya, engka na punna. Nah kada degaga piji ro lao massumpajang itu ri bawani. Iya ko ciaki munri sujadanna, talappi bawani tapattanu koro lamarinna masigita. Iya ko dena lao male mancaji wakkapai. Niga surogi lao lebba dena lao munri. Pak, maga iya ko ipakosongi makkoro sininna tau-tau malebbiku, degaga monriwi sujadanna, sabboi sabta na makkeda apa imata luruskan dan rapatkan saf, isi yang kosong sebelumna napammulai marimangngi, massumpajangngi. Jadi iya ko engka makkoro kejadian tita, taliseri bawanni, aja tatajeng kada niga punnana. Iya, taliseri, aja tattajeng. Iya, jadi luar biasa semangatna umma sellengnge makkokkoe, Bu. Ilanna patettongi sempajangnge, pigau'i sempajangnge tepat waktu. Iya, na iyatona nia pasa-pasana pae, tanai di bawang. Namo indo anakta ipaseng to, ambo anakta, Bu, ipaseng to. Makkeda ero yasengnge sempajang pada ipigau'i. Paero yasengnge sempajang, Bu, dena wedding wakkeleka, dena pada passidakkae wedding moi suro to anakta makkeda sidakkangnga yolo na. Dena pada sekkae, atu labbalangngi, wedding ya wakkeleka kada ena atu labbalangnga yolo na. Ye sempajangnge pa dena wedding wakkeleka. Bennengnge wedding iwakkeleka na bainena isuro massempajang, matterru ko massempajang issa ko patujui, pagganna wekka dua patujui tona. Lakkaiyya na mawatangngi, iko tosi mawatang, iko tosi lakkai, ko massempajang subuh, ko pagganna memang ni wekka dua patujui kaje. Tapi de na wedding, Bu. Lakkai najama, baine najama, indo najama, ambo najama. Itu amalan nafsi-nafsi kita. Nah, itu na maderri pasalapahangi, itu sininna tau-tau malebbiku. Mega tau maderri salapahang. Makkeda depa je massumpajang, Ustaz, kada magai. Kada majammu pi sipakku. Weh, naseng kapang iro sempajangnge pa untuk tau makessingnge bawang sipakna. Iya. Padahal de namo tau maja sipa suro tu. Na makkeda agamata, Yang penting balligaki, yang penting sellengi, yang penting makessing akkaletta pada iwajikanni yasengnge sempajang lima wettu. De nakkeda tau makanja sipana, tau makessing sipana, yang penting balligani. Yang penting makessing akkaletta selleng topi pada iwajikan yasengnge sempajang lima wettu. Iyatona biasa pasala pahang makkunrai, makkeda depa dia awas sumpajang, stas kada magai. Kadepa wajjilba. Assumpajang bawanni jolo, ko depa tulle majjilba aja tona yolo. Ya ko depa tulle majjilba aja na yolo, assumpajang bawanni aja kama barakka na jilbae, wedding palomori atitta na malomo ijama iro jasengnge jilba, malomo ipake jilbae sebagai syariat ilalenna agamata. Iya. Pada na wisseng makkeda teme tapun yolo, meki ga majjilba yolo, meki ga massumpajang yolo. Jadi assumpajang bawanni yolo, Bu. Ya, jadi pasang iyaro ko anak-anak makkunraitta, appo-appota, assumpajang kona. Iya, nasaba magi. Iyanaro denre saya tama-tama lebih ku sempajang, as-salatu miftahul jannah, as-salatu miftahu kulli khair. Seng sempajang, Bu, paggoncinna tu suruga, paggoncinna yang manenna decengnge. Maka denre gurutta, namo makessing sekketta, namo makessing passidekkata, namo makessing bassaki naseng tau, malaboki naseng tau, iya ko iya sidde de na makessingngi, ite-ite bawammi matu appalanna maneng passidekkata sekketta ko ri suruga pammasena Puang Allah Taala, na de na irulle mala, nasaba magi de gaga paggoncinna yakkatenni, de na makessing ero sempajang lima wettu. Makanya ya pasang-pasang ero. Ya ko depa na irulle pigau maneng decengnge, depa ja ulle makko, Ustaz, depa ulle makko. Aja tona yolo. Yang penting tapigau mi sempajang lima wettu. Ya ko depa na irulle salai maneng ijae. Pak biasa tu tongka makkeda kalasi-lasi mopa, Ustaz. Aceko-ceko mukki yolo, kalasi mukki yolo. Tapi ko tami wettu sempajang, loki je massempajang. Dari makkeda to, "Pak Guru, salaki je, Ustaz." De'ji wa Pak Guru, de wakkelorengngi kalasi, de wakkelorengngi bengngo-bengngo, wakkelorengngi massumpajang. Aja kama barakka ero sempajang, wedding ruba iyaro sipa maceko-ceko, sipa makalellengnge. Nasaba engka na kasi di wettu mati iyatu sempajang, Ibu, napparingngerang. Iyana makessina sempajatta, Pak, aga nasengki tauwe, makessini sempajang itu maceko-ceko mopa. Wih, aga nasengka te, makanya ni sempajakku. Ukalasi mopa mesa makkedani te passempajang bawang. Makanya saya tama-tama lebih kumana rangi sila sesellekku ke hari. Wih, pagosip mopa aja ya, agosip moki yolo, tapi ko tanu wettu sempajang, Bu, loki je massumpajang. Kamu tu wettu nengka siddi wettu. Tapi iya moro bawang sukkuru kapau ko baranti, de to je gaga wita makkunrai magala maggosip. Betul apa tidak, Bu? Kurang betul? Ah. Oh. Wah, urasa kurang betul dia. Jadi, itu sih tama-tama lebihku. Wa yuqimunas shalah. Patettongi sempajang. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Iyaro naseng Puang Allah Ta'ala, tau takwae naseng Puang Allah Ta'ala, tau engkae mabessa passui, massidekkangngi, impakkangngi pappedalle'na, sebagian pole pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu tu sarana tau mabessa, ciri-cirina tau bertakwa, Pak, mabessa passui sebagian pole ri pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Matu pi bahas ya. Iya. Kemudian saya tama-tama lebihku, makkedai Puang Allah Ta'ala di lalenna Quran malebbina dalam lanjutan tadi, "Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik." Tau takwae naseng Puang Allah Ta'ala ciri-cirinna mateppe'i. Engkati mateppe lao ri akorangnge, kitta engka ipaturungengngi ale malebbi Nabitta sallallahu alaihi wasallam akorangnge, mateppe'ti lao ri kitta iya engkae ipaturungi umma-umma maddioloe. Wa bil akhirati hum yuqinun. Tau takwae mateppe'ti makkeda engka yaseng ahera. Iya, pa engka to tu selleppa makurang teppe to ko ahera. Engka gaji yaseng ahera. Biasa ni gangka lisu tau mappau. Maderri to engka sella kapau-pau makkoro, Bu. Maderri engka sella makurang teppe bata-bata. Makkeda engka yaseng ahera. Padahal sitongenna iya atuo-tuongetta makkukkoe atuo-tuongeng sementara na depa narekengngi Puang Allah Ta'ala sibawa atuo-tuongeng sitongeng-tongenna. Nasaba magi ko puraki matu napamate Puang Allah Ta'ala, melo siki pemeng napatuo Puang Allah Ta'ala ri wanua ahera untuk pangolo maneng sininna decengnge pura ipigau, baik deceng biccu maupun deceng loppo, ja biccu maupun ja loppo untuk ipangoloi ri sesena Puang Allah Ta'ala atas apa yang kita pernah perbuat di atas bumi ini. Ri yase'na lakkani. Na degaga tu de narekengngi Puang Allah Ta'ala, narekeng maneng Puang Allah Ta'ala. Narekeng maneng Puang Allah Ta'ala. Mo biccu, mo maloppo narekeng Puang Allah Ta'ala. Naro nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah." Nigi-nigi tau pigau deceng, namo mani simparra sarre deceng topa mala'na. "Wa may ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Nigi-nigi tau pigau ja, namo mani simparra sarre, namo pada loppoda kama-kamae, ja topa mala'na naseng Puang Allah Ta'ala. Iya, jadi de tu nakkeda maloppo, Pak, namo biccumi. Deceng ipigau narekeng, jadi aja tacapa i deceng cedde, aja kama iya renrengi muttama lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkotoro pemeng, aja to tacapa i dosa biccu e, aja kama iya renrengi tama ri ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Itu semua dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sebagian dari ciri-ciri orang yang bertakwa. Mateppe lao ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu anu akhirat. Iya. Kemudian saya tambah-tambah lebih ke dalam surah Ali Imran ayat 133. Balasan orang bertakwa itu sangat, aga senna, maloppo sih teman-teman lebihku. Iya balasanna. Aga balasanna ko engka bertakwa naseng Puang Allah Ta'ala, al-jannah. Aga pasi yaseng al-jannah, Bu? Gaga yaseng jannah ko? Ko de gaga yasengnge jannah, Bu, suruga. Uiddat lil muttaqin, itu diperuntukkan untuk orang-orang bertakwa. Surga. Ibu, oh, Ibu, melo maneng mekko tama suruga? Biasa ki maggosip? Tama ke suruga paggosip e? Weh, bisa maneng mekko pale. Jadi, saya tahu buku mana rangi sesuai laku ke hadis itu. Dalam surah Ali Imran ayat 134, makkedai Puang Allah Ta'ala, orang yang bertakwa itu ciri-cirina alladzina yunfikuna fis sarra'i wad darra'i. Tau mabessae massidekka. Naseng Puang Allah Ta'ala, inang nang kadaka matu pi Basir. Tau mabessae massidekka wassarra'i waddarra'i. Baik dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan sempit. Iya, iya naseng Puang Allah Ta'ala. Mabessa. Baik ri wettu sogina maupun wettu perrina. Iya. Jadi biasanya itu mapparotes, "Aga je mia jeje gaga." Ternyata pale, Pak, namo maperriki, nasuro tokki Puang Allah Ta'ala mabessa. Namo mapeddiki, nasuro tokki Puang Allah Ta'ala massidekka. Nasaba magi iya tu tau sogi, iya ko engka tau sogi tita makkokko, Pak, iya ko engka tau ke warangparang tita makkokko mabessa. Iya tu yasengnge mabessa, Pak, biasa-biasanni. Iya. Iya ko engka tau sogi makkokko tita mabessa, tasa ko mabessa bawang. Mabessa memang ni wettu no, Pak, dia tu. Iya, wettu namo Pak dina mabessa itu. Akhirnya iwerengnga sugira pole ri Puang Allah Ta'ala, tettai mabessa. Makkutoro pemeng seta mata labbiku, ko engka tau sogi tita makkokko liwa sekke'na, liwa memang tu sekke'na ri wettunna mapeddi tu. Akhirna masekke wettunna mapeddi, gangkanna iwerengnga sugira ri Puang Allah Ta'ala, liwa pa sekke'na. Iya. Gangkanna seta mata malebbiku, iya ko engka tau makkeda, "De'pa gaga iya wassidekka makkokko, Ustaz. De'pa gaga diwabbere-bere mupeddi mopa, kasiasi mopa, sogi pa matu, nappaka memang sidekka." Aja tamateppe. Biaya, aja tamateppe. Masekke wettunna mapeddi, kasiasi, liwa pa tu sekke'na ko sogi. Liwa pa sekke'na matu itu. malebbiku, iya parentana Puang Allah Ta'ala. Allazina yunfikuna fis sarra'i wad darra'i. Orang yang bertakwa itu engkai massidekka, engkai mabberengngi pole ri pappedallena Puang Allah Ta'ala sesa, baik dalam keadaan dia lapang maupun keadaan sempit, baik ri wettu masegidana maupun wettu macipina. Iya. Nangka tonga je tau liwa tong sekke'na. Pada siseng iyaro tiang listrik e saliweng igalacce, biasa ki galacce tiang listrik, Bu. Coba-coba matu galacce ko massuki. Melo ga cukke dega. Engka tau makkoro, liwa tonga sekke'na. Manengka manaje tauwe. Iya. Padahal dero napahangi makkeda as-sahihu qaribun minallah wa qaribun minan nas. Iya ko engka tau mabessa, mareppe ri Puang Allah Ta'ala, mareppe ri padanna rupa tau. Iya ko mareppe ri Puang Allah Ta'ala, mareppe ri padanna rupa tau, mareppe toni lao ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Ibu, oh, Ibu, tapoji maneng kata ko mabessai? Tapoji? Manessa moga? Tapoji? Ah, mau ya poji to. Ipoji maneng te, Pak, ko mabessai. Kala maneng ko engka tau mabessa ladde, monri pia kutanai, makkeda aga biar najama-jama. Iya. Iya ko makalellengi jama-jamanna, pasti nacacca Puang Allah Ta'ala. Iya ko makessing, pasti napoji to Puang Allah Ta'ala. Al-bakhilu badi'un minallah wa badi'un minan nas. Iya ko engka tau masekke, naseng Puang Allah, ale malebbi Nabitta, mabela pole ri Puang Allah Ta'ala, mabela ri padanna rupa tau. Degaga tau poji-poji, Bu, tau sekke e. Namo pakkada tau sekke, cacati tau sekke. Maderri makkeda tau mi sekke paganasa iyanu. Mo manakko nami inra detto nami mappinrengi. Dero ni taya alena liwa pe sekkena, na iya tau nasengngi masekke. Iya, liwa pe sekkena, na iya tau nasengngi masekke. Makanya saya tama-tama malebbi pero, abasa-basaki aja na ipammanagi ro wija-wijatta, ya pasa-pasangi, na aja je mu masekke ladde. Abassa-bassaki. Inaro denre makasi to, de je gaga, maka ustaz e moja idi melo tomi. Pi makkeda tomi, adakah, adakah? Idi tomi. Iya, de idi mi aja tu melo, iyalingngi. Iya, de je gaga wadi, tania to je tu pa makkeda, di pa ya bereng na yaseng to mabassa tania to. Tania to, tania to. Iya. Iya, ko de gaga sidi tangka tanagata, tanagata si bantang tauwe. Iya, engka degaga dita, engka pakkulletta, pakkulletta sibantu tauwe. Riaseng mabessa. Iya. Engka bali bolata mangacara melo mappabuka. Degaga wedding bantu-bantungi, tanagata sibantungi tauwe. Iko loki bawa-bawaki piso. Maderri to engka tau lao turu we nalpe ba piso. Iya, padahal passidakka maneng ero, Bu. Passidakka ero, Bu, kota bali-bali te makkira-kira, maga dan sebagainya. Passidakka maneng. Iya. Makanya saya tahu-tahu lebih kemana, lagi sesuatu kongke hadir. Desi hadir ya sidakkang, pikiratta si ya sidakkang. Iya, ide-ide kita ya sidakkang. Iya, banyak sekali sarana. Bahkan ya, mata, mau jadi cara-cara caburu, tempat sidakka tu. Ko palawangnge tu siruntu pasibawa bali bolata e. Namicawa lao ridi tu micawa tu maka sumanga. Iya, iya manaje ku tu micawa, Bu, na de namicawa tau, pangkatonga je tau tu micawa naje matu. Manaka je tau tu mattamus. Cocok muki josang. Bu, ko makkadaki mattamus same manna ya, udah aja ustaz angkat tangan aja. Jadi, iya. Siapa mata dukumanan rangi sesalla kongke hadi. Itu yang pertama dari Ali Imran, surah Ali Imran ayat 134. Mabessaki baik waktu lapang maupun waktu sempit, yaseng orang bertakwa. Kemudian yang kedua, wal kaziminal ghaiza. Mudah, aga senna? Natahang alena untuk macai. Iya, natahang alena pa tau macai. Namuni macai natahang to alena to, iya, sini to bertakwa, iya. Iya, iya, iyatona hikmahna tu mappuasa seta mata mala ita, caita. Iya, namo tu melo macai, mo yulle macai e. Ita, caita. Iya, Ibu. Oh, Ibu. Biasa ki mita tau paccecereng. Tega tonna. Iya riasengnge paccecereng, Bu, tau tuli macai. Iya, ko tu ko macaiki, ko lamba-lamba lisu ambo anakta lalanna memmo. Iya macaiki, ko makkutu-kutu massumpajang anak-anakta lalanna memmo. Panitia masigi macai, iya ko marukka anakna nampareng sitinaja lalanna memmo. Engka tongeng aje tau liwe' paccecerenna. Tu bicawa na aje matu macai mopi. Iya. Jadi, tanda ciri-ciri orang yang bertakwa adalah menahan dirinya untuk marah. Wasenna apalagi ero anak-anak tu. La taghdab walakal jannah. Iya, la taghdab walakal jannah. Jangan marah, bagimu surga. Jadi itu sih teman-teman lebihku tata-tanya leta. Iya. Oh, Pak. Oh, Bapak. Deto na kena cari indo anakta. Jadi ini ibu-ibu aja tapuji ceri ambo anakta kasi tasayangi. Tasayangi ambo anakta idi engka mopa ambo anakta idi de na gaga sabbarani. Iya, tasayangi ambo anakta, tasayangi nasaba magai maladde tu kasi nasayattukki. Maladde napikkiriki, maderri itu de napaui. Iya, tapi ko ambo anakta napikkiriki maneng idi, indo anakna, anak-anakna aga sinawe passikola na aga sinawe. Na mega napikkiriki ambo anakta tu. Makanya tasaya-saya aja tu ditacairi. Itu ciri-ciri orang yang bertakwa, saya teman-teman lebihku, najagai alena, natahang alena untuk tuli macai. Iya, aja tatahang, aja tuli macai. Iya, kemudian saya teman-teman lebihku, wal afina anin nas. Orang yang bertakwa itu adalah mudah memaafkan orang lain. Malomo naddampengi tauwe, na itu marajjingi. Makarajjingi, Bu. Nampa na makkadaka gampang itu makarajjing pigau. Makarajjing pigau. Memaafkan orang lain. Meminta maaf itu gampang, saya teman-teman. Meminta maaf itu susah. Maka susah millau dampeng, saya teman-teman lebihku. Tapi liwa pasusana maddampengi pada terpatah itu kata salah ini. Tapi iya ko yulleni pigau, iya saya teman-teman lebihku, inilah ciri-ciri orang yang bertakwa. Naseng Puang Allah Ta'ala, jajini ibadah puasata, hebani ibadah puasata, Bu, iya ko yulleni maddampeng tau. Makanya saya mengajak kepada kita semua, siaddampeng-dampengi. Iya. Aja jene tajangi malleppa te napa siaddampeng-dampeng, Bu. Atau natajangi tu malleppa te mutu larang malam, makanya tu siaddampeng-dampengi. Pada di kongka sisala-sala mabbali bola, tapi iya to jero bai sukuru ka pada itu kata berhenti sisala-sala je. Engka mato? Ah, salah itu boleh. Ini sisala-sala mabbali bola, de tu namarigaga, Bu, sitanga-tanga memang ni makkokkoe. Gak kama ku dalam masjid, tanga-tanga memang ni makkada ukuru tu dayani. Ukuru tu dayani, pura ka matu maccarama no ka oke. Lo memang ni langsung male limana aja, aja na takkada iya salah lena je lo, illa dampang memang ni. Maka tu nyaman. Itulah tanda orang yang bertakwa, mudah memaafkan orang lain. Makanya karena si sahabat ada melebihi Nabi ta. Ini je. Kesabaran le malebbi Nabitta, Bu, biasa jallo langsung pole Nabitta makkeda isa suruga. Ternyata nataliti, nataliti sahabat, de naruntu amalana makkeda aga. Nakkutana langsung ni, aga ji ero amalammu, naweddikko najallo ale malebbi Nabitta sebagai isa suruga. Nakkeda ero sahabatna ale malebbi Nabitta, de toje gaga nasa khusus. Iyami naseng iya tiwakka malaka tungka-tungka wenni, iyako loka ri aliurekku, ri munri denapa umatinro, tuli waddampengeng maneng naseng sininna tau engkae pura tassala okko iya ilalenna sesso siwennie. Iyatu amala isa suruga sila tama-tama lebbiku, iyanaritu orang yang gampang memaafkan orang lain. Makanya saya tama-tama lebbiku, esensi ibadah puasa ini sesungguhnya mengandung dua dimensi. Di samping hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi banyak juga esensi tentang hubungan kita kepada sesama manusia. Iyako berhasil puasana te sininna tamu-tamu labbiku, deno ko bawa Puang Allah Ta'ala mareppe, tetapi mareppe ti lao ri padanna rupa tau. Deno ko bawa hubunganna ri Puang Allah Ta'ala makessing, tetapi makessing ti hubunganna ri padanna rupa tau. Hablum minallah wa hablum minan nas. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wallahu ta'ala salihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.